Da ni yma heddiw yma yn ysgol Bryn Tawe, yn Tawe. Da ni yma i recordio yr adran pres i'r gân. Dwi'n nabod Dewi ers blynyddoedd wan, nath Dewi chwarae ar y cwpl o ganeuon Sibrydion. Chydig wythnosau nôl, di gwir, dyma Mei yn gyrru e-bost i mi a ffonio fi. Nes i gyfansoddi a trefnu darna pres mewn ffordd i fynd ar ben be oedd Mei wedi wneud yn barod. A wedyn heddiw, pawb at ei gilydd a recordio. Cool. Dyn mae Dewi wedi cael rhyw 7-8 o gerddorion ifanc yma i fod yn rhan, a dyn yn ôl bob sôn maen nhw'n rili da hefyd, felly dwi'n edrych ymlaen i wneud hynna. Stem Dani, cool, sy'n ei gwneud i fi. O'n i'n meddwl bod y syniad da cael band pres ar y trac, a dwi'n angen byth angen esgus i roed band pres, mae gen i rhywbeth dwi wrth ymwneud efo'r sŵn. Mae'n hwyl cael llwyth o gerddorion gwahanol i fewn, cerddorion sydd efo meddylfryd gwahanol mewn cerddoriaeth. Gawn ni weld sy'n mynd. Dyma oedd y tro cyntaf fi cael fy recordo a cyfle wahanol. Bach yn nerfus i dechrau, ond fi wedi mwynhau e. Jyst wedi recordio can gyda Mei draw fyna. Profiad cyntaf. Nerfus. Ie, 1, 2. Ie, da ni wedi cael bora prysur iawn. Da ni wedi bod yn recordio'r band pres mae i gyd yn unigol lle. Mae yna 7 neu 8 yn nhw wedi bod yn yma yn recordio'u parts pethau. A wwan, da ni newydd cael ymarfer. Da ni wedi perfformio ar gân o flaen chydig o'r ysgol, so maen nhw'n gymryd ddod i fewn a da ni wedi ganu fo. Dyn yn eitha cyffroes achos neithwyr nes i roed yr geiriau at ei gilydd, y geiriau benillion, felly mae bob dim yn newydd i ni, ond dwi'n edrych ymlaen, felly nawn ni weld sy'n mynd. Pethau Bychain gyda hwn, oce? Caws o'n breithau mynyddoedd y Bryn i mwy. Lle mae'n entyn pyr yn canu rhwng y brwy. Mae'n gyffroes, really, a mae'n cyfle wahanol fi byth di wneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen, ond fi'n edrych ymlaen at clywed Dan wedi gorffen. Rwy'n hefyd redig y radio mewn yr ysgol hefyd. Pryd mae can wedi gorffen, bydd y fy hoff iawn i roi ar y radio a clywed e. Gawch chi'n clapio os ydych chi'n Dwi'n falch iawn bod hynna wedi mynd yn dda, maen nhw i gyd yn mwynhau. Ac hefyd, da ni wedi perfformio'r gân hefyd am y tro cyntaf. Felly, mae'n neis perfformio fo efo rhywun arall hefyd, cos dwi'n bod yn gwrando nhw gymaint ben yn hyn ac yn y llall. Felly, oedd yn dda a gweld sydd oedd ymateb. Do, diwrnod da a dyn felly ymlaen i grymu'ch nesaf bob yn gynnu nhw.